Bueno, pues continuamos el programa de esta noche y llegada hasta ahora, bueno, pues ya lo saben aquellos que siguen normalmente nuestro programa, llega el momento de aprender de algo de lo que todos conocemos, pero ninguno conocemos en profundidad. Bueno, por ejemplo, si les dijéramos... ¿son iguales, similares, parecidos o muy diferentes el saltamonte, la cigarra, la chicharra, el grillo, bueno, y otras especies? Bueno, pues los habría que dirían que sí, los habría que dirían que no, y los habría, como en toda encuesta que se precie, que dirían un no sabe, no contesta. ¿Recuerdan ustedes cuando eran pequeños, incluso puede que se lo hayan contado hasta sus hijos y sobrinos favoritos, aquello del cuento de la cigarra y la hormiga? Bueno, pues parece ser que no era una cigarra. Bueno, no me enrollo más. Vamos a hablar de estos asuntos, como siempre, con Miguel Moya, entomólogo y profesor. ¿Qué tal, Miguel? Buenas noches. Buenas noches, Juan. Porque tantos años pensando que la cigarra del cuento de la cigarra y la hormiga era una cigarra, y vamos a ver ahora dentro de un momento que no era tan cigarra. Claro, la cuestión es la siguiente, es que han confundido, han equivocado el nombre de cigarra con un animal que, como vamos a ver, no es tal. Claro. Porque cuando decimos, hoy te lo estaba comentando, cuando salía de clase y les decía a los críos, o entraba, mejor dicho, y digo, vamos a ver, ¿os acordáis la fábula de la cigarra y la hormiga y tal? Sí, nos acordamos. Bueno, ¿y cómo era la cigarra? ¿Y qué crees que me podrían decir? Pues que era parecido a un saltamontes. Y no. Y seguro que todo el mundo, y no es así. Pero bueno, vamos a ir... Vemos que Disney miente porque Pepito Grillo tampoco tiene pinta de grillo, tiene más pinta de saltamontes, si me apuras. Claro, de ahí viene lo de grillo, claro, efectivamente, claro. Pero no es. Disney miente, al final Bambi no iba a ser un ciervo. Bueno, vamos a hablar de sonidos, en este caso, sonidos de la naturaleza, sonidos que a ustedes, bueno, pues quizás aquellos que nacieron en un pueblo o veranean en un pueblo cuando eran pequeños, bueno, pues o están más familiarizados con el entorno natural, les pueden sonar, a otros les van a sonar completamente a chino. Vamos a ir primero con el sonido de los saltamontes, me parece, ¿no? Sí, bueno, decir primero que como todo ser vivo, pues cumple una serie de funciones, que todos los chavales lo conocen, ustedes también, pero además de esas funciones está la función de relación. Y en toda función de relación, pues hay una comunicación, y evidentemente los insectos pues también se comunican. Y si se comunican es porque tienen un órgano auditivo también, que lo veremos ahora en las primeras audiciones. Pues de esto es de lo que estabas comentando que íbamos a hablar, precisamente de esta relación de los insectos. ¿Escuchamos los saltamontes, te parece? Vamos a escuchar. Son tres tipos, ¿no? Son tres, sí. Vale, vamos a escucharlos seguidos. Adelante con ellos, Carmen. 1. 2. Este es mucho más tenue. Ajá. Este es el segundo, bueno, perdón. Este es el segundo, perdón. Y vamos con el tercero. Estos son. Este último es el que casi más podemos escuchar en el campo. Ahora. Que se cuela ahí. Sí. Ajá. Bien, lo hacen los machos, la hembra puede contestar con un leve chis, ¿no? Para decir que estoy aquí, ¿no? Bien, este tipo de sonido se llama estridulación. Estridulación. Apunte. ¿Qué es estridular? Pues estridular es la fricción de algunas partes del cuerpo, o frotamiento de algunas partes del cuerpo. En este caso, el saltamontes, para emitir este sonido, lo que hace es frotar las extremidades posteriores, las que saltan, con las alas, que las va moviendo. Y entonces origina este tipo de sonido. Bueno, este sistema de comunicación es debido, primero, vamos a hablar, lo que todo el mundo se imagina, pues para la atracción de la hembra. Claro. Y la hembra puede contestar, ¿no?, con un chis, diciendo, oye, que te escucha, que aquí estoy. Sí. Pero ellos pueden modular de forma diferente un tono distinto en su sonido para decir al otro macho, estoy aquí, este es mi territorio, y no te metas que yo estoy aquí, y las hembras son las que van a venir, porque él no va a buscar a la hembra, es la hembra la que va a entrar donde el sonido. Claro, en él, ¿no? Claro. Es decir, es un sonido de atención, digamos. De atención. Y luego hay otro sonido, tengo que decir que eso está poco estudiado. Rafael Carbonell, un colega entomólogo, se está dedicando
pero de una forma increíble al estudio de los sonidos de estos insectos, ¿no? Pero como digo, aún así falta mucho más que estudiar. Y hay otro sonido de los mismos saltamontes o incluso de los grillos, de las cigarras que veremos, pues que lo que nos advierte es de un peligro. Ajá. O sea, y entonces está advirtiendo a los otros machos, cuidado, aquí pasa algo. Claro, claro, claro. De Entonces advertencia, cambia, claro. o simplemente, digamos que espacia más el sonido, en fin, y esto pues se traduce en que, cuidado, he oído el paso de alguien, aquí Sí. viene... Aquí puede pasar algo. Entonces son 3 tipos de modulación. De modulación distinta. Bueno, vamos a ir con el siguiente, con la cigarra. En este caso, vamos a ver el sonido que produce la cigarra. Un sonido largo, Sí, sostenido, mantenido en un el tiempo. sonido, exactamente. Paran de vez en cuando, pero es largo. Y las pausas son muy leves. Prácticamente, lo vimos antes, que cuando hay una pausa, lo que hacen es rebajar el sonido y vuelven a subir. Y vuelve a aumentarlo. No lo paran del todo, ¿no? Claro, claro, claro. Nos imaginamos en las épocas de verano, pues cuando hay cientos de cigarras en un árbol, Sí. pues aquello es ensordecedor. También se llama estridulación. Lo que sucede es que no utilizan las extremidades, ¿no? Aquí lo que utilizan son unos órganos, se llaman timbales, como el timbal nuestro, ¿no? sí, sí. Que están en los costados del abdomen. Y donde hay una membrana y una especie de cavidad o saco, es decir, igual que un tambor. Entonces, lo que hacen es introducir aire y mover esa membrana para que produzca en ese saco, para que produzca al entrar y al salir el aire. Correcto. Lo que producen es que la membrana vibre y el sonido se amplifique en esas cavidades. Ese es el sonido de la cigarra. Bueno, cigarra. tengo aquí... Ajá, Bueno, vamos a verlo. Vamos primeramente a ver Vamos esto, con la porque aquí caja. tenemos Bien, las sí. cigarras. Estas son las cigarras tal cual, las que no salen en el cuento. Estas Las son que no salen en verdaderas. el cuento. Correcto. La gente piensa, las personas piensan que las cigarras, y los niños sobre todo, que son como saltamontes, Sí, sí. y son realmente, como vemos aquí, son como si fueran pues moscas grandes o moscardones. Sí. Tengo que decir que es del género hemíptero, que está más cercano a los chinches de campo, Sí. aquel chinche que olía mal de Sí, aquella vez, sí. pues son de ese orden y no tiene nada que ver con la chicharra, que además la chicharra es distinta, porque en internet vemos constantemente cigarra o también llamada chicharra. No, eso no es verdad. Incluso leí todavía hace un poco con mis alumnos que ponía, la cigarra o chicharra son lo mismo. Explicación. O sea, ya no quise ni ver la explicación porque estaba equivocado ya absolutamente. Partimos de la base de que Claro. no. Con lo cual, Entonces, ¿para qué vamos a esto seguir? es una cigarra, es un hemíptero, Sí. y la chicharra es un ortóptero, que ya la veremos. Los sonidos son también los mismos, los 3 tipos de sonido, incluso cuando alguien se acerca o movemos la rama, nosotros o un animal, pues ellos empiezan a chirriar de forma muy, muy estridente y nerviosa, podemos decir, a la vez que vuela. Está avisando al resto y el resto de los machos inmediatamente pues paran de cantar porque han oído que ahí pues está ocurriendo algo, ¿no? Es una advertencia. Claro. Bien. Bueno, la chicharra en este caso. Bueno, pues la chicharra tiene un sonido, no se lo van a creer, pero tan complejo que nos ha sido imposible descargarlo y poder ofrecérselo como les estamos ofreciendo estos. No obstante, Miguel, Vamos que a es ver. como la enciclopedia de esto, tiene el sonido en el móvil. Vamos a ver si acercándolo al micro, al más puro estilo, bueno, pues manual, podemos escucharlo. Pues vamos a ello con la chicharra. Recuerda, Miguel, desde lo profano te lo digo, Sí. recuerda el andar de los vaqueros con espuelas por las calles del oeste. Vale, eres el segundo que me lo dice. Sí, bueno, Sí. algo voy Sí, sí, aprendiendo. sí. Otros me decían, los niños sobre todo me decían, me parece como si se estuviera riendo por lo bajo, ¿no? También, Sí, también tal. un poquito, ¿no? Bueno, pues esto lo hacen con unos élitos. Los élitos son
las primeras alas, Sí. y las segundas son las alas membranosas, ¿no? Sí. Son élitos, son alas quitinosas, son endurecidas, Sí. pero están atrofiadas o atróficas, es decir, sí. lo vamos a ver aquí, Vamos a que es verlo. muchísimo mejor, vamos a verlo, vimos ya la cigarra como Sí, es, sí, y vemos la chicharra que está aquí. Aquí tenemos dos sí. chicharras arriba y abajo. Son como saltamontes, de Sí, hecho es del sí. orden de los saltamontes, es Sí. un ortóptero. Ajá. Nada que ver con el hemíptero que vimos de la Vimos cigarra, ¿no? anteriormente, sí. La chicharra no tiene alas como la mayoría de los saltamontes, Sí. son alas atróficas. Estas alas las levanta, Mm. lo mismo que veremos luego en el grillo, también las levanta y fricciona entre ellas. También Sí. es estridulación, pero claro, como son cortitas, pues lo que hace son como chasquidos pequeños, ¿no? Claro, claro. Emite pequeños chasquidos y la hembra pues se le va a acercar. Aquí tenemos, por ejemplo, un macho y aquí tenemos la hembra. Bien. ¿Y por qué? Pues porque vemos que tiene lo que muchos llaman un pincho, que no Sí. hace nada, es el oviscapto, Ajá. el órgano ovopositor que utiliza la hembra para introducirlo Claro. en el suelo y colocar los huevos. Bueno, pues esto quiero hacer bastante hincapié en la diferencia y en que son totalmente distintos la chicharra de lo que vimos antes de la cigarra, Sí, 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 que sí, está sí, aquí. sí, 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 que ahí estaba. que no tiene nada que ver y el saltamontes con sus alas. Con sus alas No tiene nada que ver con la chicharra. Correcto. Bueno, vamos con los grillos, en este caso. Bueno, pues ¿quién no fue a grillos cuando era pequeño? Bueno, ¿quién no fue a grillos? ¿Quién no fue a grillos que tenga más de 40 años? Los que tienen menos, ya los grillos, me parece a mí que ya no era cosa de ellos. Lo de meter una ramina por el nido del grillo, por la cueva del grillo, a ver, o utilizar otros métodos de ahogamiento con distintos fluidos corporales, Exacto. o con distintos líquidos corporales, en este caso, hasta que salía el grillo. Vamos con el primer sonido. Este. Este es el grillo del campo, Claro. el que escuchamos. Se para un poco y continúa. Ajá. Claro. Es un sonido elegante, un Sí. sonido... Sí, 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 sí. Tal cual. Pues este es una estridulación, lo hace también elevando las alas y friccionando entre ellas. Sí. Las va frotando unas con otras, sobre todo los élitos, sobre todo, que están endurecidos. Pero tiene otra capacidad también para avisar. Es decir, no es lo mismo que levante mucho las alas, que va a ser muy agudo el sonido, a que las baje y O sea, las coloque cerca Del cuerpo. del cuerpo. De esta manera se va a escuchar más grave. Lo puede modular, entonces. Lo puede modular. Tal cual. Claro. Vamos con más sonidos de grillos. El grillo tímido. Un poquito más. Este parece un poquito código Morse. Sí, este es, sí. Es un grillo pequeño, es un grillo de 1 centímetro, le llaman el grillo de los bosques, Ajá. Nemobius silvestris, y es un grillo que lo tenemos aquí en nuestros bosques, es pequeñito y con una estridulación tanto nerviosa, ¿no? Constantemente se para, ¿no? Hace... Sí. No es tan constante como el grillo campestre, ¿no? Es como un poco Morse ahí en Sí, ese caso. como un poco Morse. Ahí está. Es muy pequeñito, ya digo, es este, el que Ese tenemos de ahí. aquí, por ejemplo, este de aquí, este sería el grillo que hemos visto, el común, El común. y este sería el grillo de los bosques, que para aquellos que tengan animales, pues bueno, no es la misma especie, pero es parecida a estos grillos que venden, que se llama Cheta domesticus, que es el grillo que venden para los lagartos, toda la Sí, gente que tiene, sí. pues es este, pero el nuestro, el español. Correcto. Bueno, luego tenemos en el número 9 la Aquerontia atropos. Vamos a ver, ¿qué será esto de la Aquerontia atropos? Vamos con ese sonido. Este es un sonido muy curioso. Este suena un poco muy como curioso un y motor que se va apagando. además, para muchos que lo desconocéis, lo produce una mariposa. Una mariposa. Es una mariposa, es la esfinge de la calavera. La esfinge de la calavera, que ya la hablamos Sí, aquí en una sí, ocasión, sí, trajimos algún ejemplar. Bueno, pues la esfinge de la calavera, cuando la coges, emite este sonido. Hasta no hace mucho se ha estado pensando cómo podía ser este sonido, cómo lo hacía, cómo tal. Y resulta que ya en los años 50 un entomólogo ya lo había explicado muy bien.
y de hecho es lo que ahora se ha podido ver. ¿Cómo lo hace? Bueno, pues lo que es parecido, similar a la cigarra, lo que hace es introducir aire, inspira el aire, lo introduce en una especie de timbales, de sacos, con una membrana, que en ese momento la membrana vibra, empieza a vibrar, pero tiene un segundo sonido. Sí. Que hablemos ahí un poco, y el sí. segundo sonido es cuando lo expulsa. Claro. Abre las membranas, vibran de otra manera y hace estos chasquidos, ¿no? Sí. Realmente lo hace solo cuando es atacada, es decir, cuando cogemos la mariposa, cuando se encuentra que no peligro, puede salir, entonces inmediatamente va a emitir estos sonidos. Entonces es un sonido de queja, ¿no? Claro. De déjame. Sí, pero es de las pocas mariposas que yo conozca, que por lo menos en emitir, España creo que debe ser la única, si no que me corrijan, que emita este sonido tan curioso. Y el último es el Oecanthus pellucens o pellucens, no sé muy bien cómo se pronuncia. Pellucens, pellucens, en este caso. Vamos con ese último sonido. Ah, es el de antes, entonces. No, es el alacrán cebollero. El alacrán cebollero. Nos faltaba el alacrán cebollero. Vale, nos faltaba entonces este. Bueno, alacrán, déjame anotar, alacrán cebollero. Del cual tienes además uno de ellos, ¿no? Pues el alacrán cebollero, como el nombre indica, alacrán, cuando lo vemos, por ejemplo, en Internet, pues, y mucha gente nos dice, bueno, es que este es venenoso, ¿no? Sí. Vamos a ver, una cosa es el alacrán o escorpión, que muy bien, es un arácnido, pero el alacrán cebollero, que en realidad su nombre es grillotalpa, viene de grillo, como la propia palabra, que es parecido a un grillo, de hecho es un ortóptero también, de los ortópteros más extraños, por su morfología, y talpa viene de topo, porque siempre se entierra. Se mete por debajo. De hecho, la mayoría de los agricultores pues le tienen bastante, no miedo, sino respeto, y tratan de erradicarlo porque se come las raíces. Pero no es tanto el mal que hacen al comer, y tampoco comen tantas raíces, porque es herbívoro, omnívoro más bien, sino que es que además lo que hace es atacar a muchos también de los insectos que pueden ser perjudiciales para las huertas, dañinos, ¿no? Entonces, el grillotalpa, tengo también que decir que es un ortóptero en peligro de extinción, cada vez se ve menos, porque le afectan muchísimo todos los tipos diferentes de plaguicidas, ¿no? Que utilizamos en las huertas. Como digo, cada vez se ven menos. Es un animal, es un insecto que por las noches, aunque raramente, pero de vez en cuando, despliega las alas y vuela de forma torpe, pero es volador, para cambiar de lugar. Y este ruido lo hace dentro de la tierra, en una cavidad, para que haga de caja de resonancia y se escuche más, porque ese mismo sonido fuera de su gruta, pues no sonaría tanto. Sonaría de ese modo. Yo he traído ¿Lo tienes ahí? Sí, pues para que se vea que realmente no es tan venenoso como la gente cree. Voy a sacarlo primeramente. ¿No es tan venenoso? No, quiere decir... no es venenoso. Ah, vale. No es venenoso, Juan. Bien. Está bajo tierra, entonces vamos a buscarlo. Hay que buscar ahí. A ver dónde está. Despierta, alacrán. Bueno, digo yo que estará. Es tímido. Vaya. Ah, está aquí. Ahí está. Ah, está un poquito así adormecido. ¡Ay, que me pica! No. Bueno, vamos a coger por el torso. A estas horas Tiene unas patas, como podemos ver en el dibujo. He traído este recipiente. Para que se vea mejor, Entonces vamos a ver de qué manera lo podemos... Ahí te enfocan. Ahí lo tenemos. Vamos a ver si se puede ver. Átamelo. Más o menos, sí. Bueno, pues este insecto, lo voy a enseñar, tiene unas patas excavadoras tremendas. Sí. Unas patas excavadoras tremendas. Fíjate que lo estoy cogiendo, no está haciendo nada. No hace nada. Ni pincha por la boca, ni por el abdomen. Claro. No hace absolutamente nada. Lo puedes tener en la mano tranquilamente, ¿no? Es un insecto que, como digo, pues pienso que hay que cuidarlo. Bueno, lo he traído para que lo veáis. Tengo que decirte, Juan, pues que inmediatamente esta semana
o el fin de semana seguramente iré al lugar donde lo cogí por León y allí lo voy a soltar Ahí también. lo sueltas, en este caso. Lo he mantenido para que lo Para que se vierais, pudiera porque ver. cada vez es más complicado Cada vez más verlo. complicado. Pues Miguel, nada. Nos falta el Oecanthus. Hablamos de la hora entonces. Vamos con el Oecanthus pellucens, me decías, ¿no? Pellucens. ¿Qué me cuentas de él? Pues mira, es un grillo, aunque parezca un saltamontes. Aquí lo tenemos. Sí. Es un grillo pequeñito, Ajá. muy delicado, Sí. y que suele cantar a partir de la noche hasta las 3, las 4 de la madrugada, con un canto muy especial, Sí. muy chirriante, pero muy sutil, Sí, sí, muy sí. sutil. Sí. Yo he traído aquí unas cosas que me gustaría, si nos da tiempo de leer, porque decía Fabre es un entomólogo del siglo XIX y murió a principios del XX. Es un entomólogo que le llamaban el entomólogo poeta, porque él cuando describía y hablaba de algún insecto, lo hacía, pues fíjate de qué manera, dice, al oírlo se adivina la extrema finura y la amplitud de las membranas vibrantes. Si nada turba al insecto establecido en el bajo follaje, el sonido no varía, pero el ejecutante se hace ventrílocuo. Él se refiere que modula con distintas frecuencias para que la gente crea que está allí, como el cuco. Claro. La gente crea que está allí y luego resulta que está aquí. Y entonces cada vez que te vas a acercar, crees que viene de este lado, crees que viene del otro. Claro. Dice, antes lo oías por muy cerquita delante de ti y de pronto lo oyes al otro lado, a 20 pasos, continuando su copla ensordecida por la distancia. Te acercas al sitio y nada, el sonido llega al punto primitivo, etcétera, etcétera. Hay que Y triangular dice la aquí, señal. En cambio, nuestra compañía, oh grillos míos, siento estremecerse la vida, alma de nuestro terrón de barro, y de ahí porque junto al seto de romeros concedo solamente una mirada distraída a la constelación del cisne y otorgo toda mi atención a vuestra serenidad. Es decir, él se tumbaba, veía la constelación del cisne, y entonces un amigo mío, Arturo Sánchez de Vivar, que desde aquí le saludo, pues escribió, él tiene este libro, me mandó una copia de él, y escribió, palabras suyas, y dice, cuando el hombre, por su egoísta y necia gestión, desaparezca de la faz de la tierra, esperemos que no, Sí. la constelación del cisne seguirá brillando en el cielo, y el Oecanthus pellucens, mi delicado y pálido grillo, seguirá cantando en los setos. No sobrevivirá, sin duda. Pues Miguel, profesor, entomólogo, como siempre, muchísimas gracias por Gracias, estar con Juan. nosotros. Un placer. Ya saben, si quieren ampliar información en entomología.net, donde tendrán, bueno, pues cumplida información de todo esto que hemos hablado, solo que ya más a lo grande. Hoy hemos podido disfrutar de los sonidos de la naturaleza. Miguel, gracias por Gracias estar con a ti, Juan, nosotros. un placer. Y la próxima vez que nos veamos vamos a hablar de cosas que tienen que ver con los niños. Pero vamos a dejarlo ahí, Bien. Y mantenemos esa incógnita. Diciembre es sin duda el mes de los niños. Nos vamos a publicidad, volvemos ahora y continuamos. Hasta ahora.